Asini rohama dihamu doho dame sian amat tadebata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nagabe ujahan di jamita sadarion ima ayat na diturbuko tuhita songon natar surat di sampul ni acara tai ima sian Lukas 2 ayat 15 songonon ma didok jala dinalawiya kasusuwani sian nasi dado pagijang marsipadoha ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita ido sahakna horas madin saluna. Jadi au ima padita boho pardede padita di HKBP nama mula di jabatan na asing songon pangajari manang dosen di Institut Agama Kristen Negeri Tarutung inata borusitopul nang dohot yakyad donian alai tong do marnatal di hutanami tok songonon doho do marliturgi doho mardrama alias marprahmen. Jadi nang juter mekelamu di ngotamu nak marprahmen ni anu matahatai dia. Jadi ima jo sawatik perkenalata luar biasa hudalla natalon di bagasan musim natalon ngapa 10 sada hono na umar jamita jala hira-hira dang pola direkam dia juara 2 mahamu soni marupani juara 2 sia menang 10 sada sebuah SMA plus mati kini juara sada hiranat torisida anggo ya tongak ka SMA halakikan jagohian anggo secara natal ni huria jujurnya rupani serius do natal munaun tahu mah songoni mah aci do martoba diamu nang martoba mahitake martoba kok daung luar biasa na parjuli ko dohonok ko do ai jam-jam 5 kurang-kurang 20 ngai sonau jala piga-piga pe akasi tuet tengah gudang di sondo tak ka ama nga dong mabay caption marputo-puto hide juluan naking ikut dong amang ini do anom medok sai nikot tong songon na sobong sawatika songon ni marupani jala hubigi do bisik-bisik datang kay son ay na sila ko na pe tu inangon dito ginay sadiharu jo sakon ne ape putih 10 doa musudi alias 100 bertobat pe amo tahu gue main jagohian oh loba jago jala gumudang do memang inata setabi martudu mojo muakama oke akaina telurus opak walurus 2 sehari betul oke sehari betul betullah sekarang hari ibu horas ma diakaina gajang ma umur muna jala sai lam tu hipas nama hamu tu sehat na tujulan narion mula sudepe pertibion noaing marningot keibuan manang parupuan muna saluhutna alani khusus tuina selamat hari ibu ma dihamu ayadong gotahe inang bibel
Natal khusus ama do khusus ina manang na isa Tuhan don adong madok moliate mamu ka ama to kaina taon anggo holat amayak kulala mukotuko do among oti do among jadi secara judulon sasitong na judul nyon nih pertording cara perayaan satonga ama do ina atari don kenyataanna kan satongani ina do na ka ama jelas secara ke jamitaan nasugut saya ono pului ai do kotahe bahasa Batakna dia ya sedene hehe maho anggona marsinodang ni son secara warna ina dotong na merah omai narara luar biasa dotong una pola martoba be wala masalah baju di kala marasing-asing dotong merah munai adong merah belang adong gona merah bata adong duna pink do takka na asing ipe ngaluar biasa tabu hitu tuma na kedua hon moliate matuna merancang manang na manusun acaron jadi membantu maun tu jamita ai ido isina saluhuna jadi hol na mangulosi nama jamita on asa adong songon na idok nanaking kadutta mulak anon jala gabe bohal manang modalta madalani ari-ari dengoluta terlumubi di namar kuriaon napa dua satu ngahon mauliate ma ala iraolat ni 10 nang je borsa kamu dah 2,5 ale olo 2 sampai 2 jet songoni jadi pada 2 ngahon mauliate ma ala di hari koto kamu natal tahun dang piga huria na makarikoton na hudok songonon tadok maju perjulu dalam rangka bagian 2 beon 21 ngata hudok naking mga 2 b 21 berarti konsentrasi do hapiamu parpudi hamu mga jam 3 mga jam 5 mga jam 4 3 menit nai rencana muna malehian sa uboto boy de peta kamu apala sa jom nai oke jadi mau lihat mana perjolo di keputusan ni huriata di kebebasan na pinatupan ni huriata boy di jauh hamu perjamita sial luar artinya gudang gotok songon di gereja alaina ni ida siani antusias ima bahasa Indonesiana keinginan muna namar natalon naing manian adong penyegaran nenek alani ko dohonok kudo tu perhelado nani uluhon ni amat tapat di resort mauliate tu nasida naung mangalehon para jamita onon gabe bui iba makubasi di son saya tu mibu malum molo di pemulihan nuaing nasida jala sempat do syukur aku songon nasi telepo di resort tahu biasanya mulai jud sudah huria dak cukup pola ketua panitia melang ngasih tua mar telepon naru aku do kupai maima ujung nagabe ku telepon nama muse ngawaha amang padita ima da huraksia tahu anggo anon dang boya uroni nanasida alerong da pisilakona las lupa do roa panite pabo tu atarina sedih da sawatik alai selinai pabo hamu langsung da wala marapot tamu nang jawa muse padita bo tahun naroi terpabo hamu tu padita resok da oleh namu jo tolong jo mau liate matong di inak padita dison jela molo nirimang-rimang anon odo natali omma natabunai sian keseriusan munaon hubayak kodo senyum do natubui manang Tuhan Yesus nata pesta ni mamereng aka gaya munai nuain inna do ima bayang aku ala iber kamu manikan perayaan Natal kata perayaan Natal bahasa Batak nyon pesta do jadi betul-betul namar pesta itu kamu sianak kejasnya kamatok kuida serius-serius do songoni mah anggota ringok tu aka model ni rambut munai wida bervariasi di adong desi per 50 ribuan adong per 750-an adong doi na marsi porhosa diri ubere gu pandang itu sada-sada mulai na gratis per limpulan satu per 750 lengkap masuk di jadi omma nanidok na peliata tu debata di hari Natalon bamolo so nanidok munai nak kening nama doko katai
Baunang marsi berbiar kamu akawe manang na lingkungan manang lunggur tay warna. Unang atong jadi maksud una ala padita toho tahun nasalbu dungi padita boho tahonon ise musi dulu muna. Iko padita oto nama sudah mau lo mengalului. Sedau-dau ma akapadita loyo kan ala toho boho habisi oto loyo artinya di sini unang pola si pilih-pilih kita sada do hatani debata meragam perjamita meragam do cara ni debata patuduhon holongna do wasona tuakka pangulan ni huria lau makatahon hatana. Ala secara positif na buat do honon omma usaha ni panitia dohot hamu ruas ni huria nalaho patu begehon doho mempersembahkan yang terbaik tu Tuhani dohot songo salipiru bani adong do hubungan antara sama manusia asa tabunian partodion nami adong hal yang segar dibuan parjamita neberuroi atar songo ni do kamanginangkan satu kacian roni inang bibil pro tau pige menengau dipakai di Natal amaina satu ngenarwanan non sempak sakit hati ditanyaku kamu hancur roi ta seke keluarga seke kecamatan seke turunan natar songoni mak dia jadi ima kamanginang tema naking beta mahita tu Betlehem biasanya tema dulu yang diberitakan alai on taida mani subtema nai marhite perayaan Natal ama do ina lamma si beta-beta amma hita lahu mangulahon ulaun di tonga-tonga ni uriai. Satu bentuk dari marsi beta-betaan ima molo penak kening gabe adong pangiduan ni amang na mewakili ama huria amang hate naking nasida guarna songon na jagohia do hiraboho do guarnai maju terus pantang mundur. Jadi itu adalah satu bagian dari marsi beta-betaan. Nah, marsi beta-betaan do ya kamangda lalu dijawablah kemudian oleh amang nah utusan ni hamu do rai tu godang Jepang do misi menari do kan. Ido alai amang padita hurak sehat mulai siani anggota sida sihat ke do watar songonima. Berarti uang jalan asing-asing ibe kamu watar songonima. Misalnya contohnya. Jadi las rohaku sebagai padita awak kamang dihaoloon nasida secara jujur ala ulaut tadon. Ini Natal kita tu hita kan idon wain. Ia dusi perhaleru nakidenggan ima tutu mau liate ma dihatamunai. Ima sada bentuk bagian kedua ni marsi beta-betaan. Ido kamang dah. Jadi ima las rohaku sebagai padita au wetahe nga matang-matang manang ada bahasa Batak di matang nungarak matorasbi halakon idu benna songoni pardopahanna uli-uli jele sigar-sigar di hari Natalon atar songoni mebegasar aku sehingga sebenarnya dari pesan Natal molo nengadong si ingit tonoton sia sada berita ngabuibe amen ai holal lima nakina madako kata walule barma sian nau surati ingai padokon nasida be melihat itu kata. Lalu apalagi mau kubilang dalam hatiku songoni marupani ima jona perjolo bagian na besar dada amanginang di jalo debatado sudena tangiang puji-pujian sude liturgi vokal solo dohokor paling rakor nesani naking agak-agak marsi berengan depi laki nesani ala dua naking suara sedana sida tar songonima dang pelabuai merasa doamu kamu do lunggu opat kadung olo hamu jong-jong otiken nai be kau misal nai unang lu jamu latihan apa naking kira orang cocok mani jong-jong majong je dua hali memuji tu apa dah kamu jolo sadaju hamu panitiai kuci dasarmu na dia do antar songoni naking persoalanmu nah ala hita ron satu ngadong manggosi makanya ngadong boy songoni dah gak boleh gitu ya makanya disuruh ulang kan biar tahu orang itu ngadong songoni karena hasil bolon mereka wajar dong dua kali mempersembahkan gitu adong nakan ngisi sahala ina mengganggu nada dasar winti di naking
Semoga mereka bertobat tahun depan, gitulah kira-kira. Ima pamer ngaku. Palu acamu diri jemunai menarik tonna. Jala kesempatan dong mulai rasalah boy diulang. Sabar kita dah. Odo guarra marsi beta-beta, baik mamang. Oke, ulang mamang. Dang lebih sedih laki. Ulangi mamang, ulangi mamang. Oke. Ulangi. Juri doa oh Allah buat tu si dosa otik baik. Kita mau lihat tema burju-burju doa mau mengulangi bah ini mangga di tume bodoh bohado tume bodoh saya senakingani situ doa mau naking dua suara sadamuna ale rapak jago doa mau bertahan di haji gulung munai songoni marut ani rapak jugul doa lay ture artinya molona salah piling pesude ba molia tema pokokna sauduran rak salah anggon sauduran rap tikos marto waselna itu lakia hamu benya jadi amang inang molia tema on kenangat di hitau dah di tahun 2024 tebu jalan perjulu lau masuk tu tema on amang inang ikon ingatot tadobo nang penung atau rusita so kamu manaking mungkin pau patalihom maon manang di doa mang situ naking kemungkinan sudah yang kelima itu enak ngiro nasida. Oke, ima jo secara ama dan ina alai lau mangatusi
temaon amanginang asadong bunut tandom mulak na perjulu didok ma di ayat 10 sada ni turpuk tahun didok suruh-suruh anima tuaka permahan rak permahan dohita sudi damang hamima permahan pertohonan do tak kasih tua sudi adong mengusai perhalado naso pertohonan doho saluhu na ruas maka masing-masing kita di jabuku di ulauku di leo debatado ha permahanon tuhita walau pada saat itu kasta terendah dohot profesi terendah do anggo permahani ale di tahun 2024 beta mana perjolo rak mangatusi bahwa masing-masing kita rak di lehot debatado tanggung jawab ha permahanon muladok penakaning makatai antara ruas ama do perhalado marsiadusan jaladinggan nasida marjajidisi itu mereka sama-sama berdiri dalam posisi rak permahan di joloni dewata aja manginang ido benak Roma suruh-suruani tuaka permahani maka kepada kita semua lah ini ayat 11 ainaung tubuh do dihamu sabornginon di hutani si Daud si paduai ima Kristus Tuhani molo di pa ibaru hataon nuaing nunga tubuh Tuhani di HKBP pengubusan lalu apa respon kita ido nuaing maka kita di rumah responnya ka permahanon maka antar sesama mereka dungi marsi padoham maaka permahani ahaina beta mahita tube lehem ima juda. Lalu kalau di bahasa Inggrisnya ada pakai kata now. Ido di buku terjemahan Alkitab yang kedua sekarang. Ibarat Messi sekarang. Marilah sekarang kita pergi ke Betlehem. Ima kamangda. Maka responna perjolo beta mahita tu Betlehem. Alanido itor itakupon di subtemaon asa marsi beta-betaan. Lalu respon ni permahani manuaing neng tusi kita secara kesino de gudangan na baru dewati idok dosa desi transformatif manang berusaha kita marningot janji-janjita songor ruas nang perhalado di joloni debata kembali tu nama dako kata sabutan nakaning tanggung jawab ni sudedo paingoton molo adong do petutu naso ni ulahon imasada definisi ni marsi beta-betaan na perjolo todikku do honokku beta ale boho ido bukuet de nomor sadai ringgas maho todikku mamuji ima aude ringgas maho todikku atau ringgas coboho mamuji debata ini juga begitu beta mahita beta ma boho tu Betlehem tadi itu Parhalado sudah ngomong Betlehem zaman now ima hita saluhuna bukan tempat lagi dah ingat tidak dah maka Betlehem mulai dok kota roti gabe kota kehidupan atau hadameon berkamu dah beta ma tu Betlehem taulangi doko guarmi tu ya tiga ya beta ma boho tu Betlehem bayak ko jua ka amang inang tiki markaca ho bayak ko buhim dah tiki madok Betlehem bayak ko buhim ulang 2 3 ya beta ma boho tu Betlehem Betlehem kota kehidupan dan kedamaian berkita sudah ida jone saping mi dame do bohina Betlehem do manang na neraka bereng jo goi jodoh ngammi na saping mi goi na saping Betlehem do bohiku do kajo do kajo rokon Betlehem do bohiku bereng jo do kajo 2 3 ya oke Betlehem dalam hal ini yang pertama hadameon oke sumber kedamaian sumber kehidupan maka modal utama untuk marsi beta-betaan adalah na adong do powerku hagogo okku mengajak dong aku mulai rasi bolis do bohimi isi manangolo to gionommo si bolis datang ko gimse dang na berkuasai arong kotok si bolis ditaguan muraro mengajak kon ngagale-gale iba dang laku si bolis mise bayangkan edalah dulu ngiringga
Ima. Togioda. Modal pertama marsi beta-betangan adalah akulah sumber damai di dongakon. Sotuk suguru hani dongammu ilebung nako. So woyi doraku natal amai nai. Memang pendeta boh nomor kami tak ale lebuk bena nah aneh. Ido sabau-bau kunian alalas rohani jol mamering boiki dame jalebek lehem ilebung na petahu sambil marmasker olo di. Alai sa angur-angur muinang songon na prahmeni nak kaning nariti nai deba angur do. Pas dicasau atar sisa 1.200.000 ini orang parfum nariti kinakin. Angur do deba. Mana tadi inang itu kan peran nggak dia inangi. Oh luar biasa. Jong ka ina nado prahmeni jago-jago iya kamu bah. Ira pemensine jong juamu. Ai nangot cara inangom mana kaning artis utama anak mudanya nenek. Dia do nasida. Martudu jua mau sawi binereng jo. Wait bege-bege de piala kona selina. Oke, Sildu silakan duduk. Jago iya kamu wah. Apalagi nak alani inang na berperan sebagai naritiki. Kesempatan kamu naritik kulo kona kedang bosong ni. Yang berperan sampai mengkeleng mana kaning anak mudinya ini, anak muda nih soni. Sampai sudah maperan naik serius. Nah, parjolo mekel. Aina cocok anak tong parahan ibu kau. Gabe tertarik dah otomatis tong neng riti wama budi. Ido benna adong padohan tarida do jolma sian donganna. Ai dongan di bahasa kerja nak riti bado meiba kan. Alami dalam rangka marsi beta-betaan, modal yang kedua adalah unang tanyako dongammu riti. Dah, dau makan riti sia gereja namion 2-3 ya. Apalagi kenal lain 2-3 ya. Unak serius cuma mandoko tu meronan no. Jujur juga serius jamu. Dau masih aku tanami onak kena ritik 2-3 ya. Dohok napa ritik-ritikon. Terlumu biau 2-3 ya. Aina mardongano kamu nabenna perlu marsi beta-betaan ikoni baru berjolo maka modal kedua asabui au gabe khadameon atau Bethlehem. Dan aku berperan masih beta-betaan mengajak to invite, mengundang ikon na unang ngaun dari tiki. Napa toluhon untuk dapat marsi beta-betaan ingot kita. Bere kamu prahmeni una kolan ekele kita dah. Ngalat dia kala korra pala satu ngabulan ya ke. Wong sehali. Gawe curiga dah mulai sehali oh. Berarti jojok dalam bersandiwara dalam hidupan. Oma. Molo olah cel doang latihan. Unang pas somal-somal hamu soni dijabu dah. Do kabar kelado. Roma amang dijabu do pertangyangan. Tapi dibagai keroham. Marbo doros yo. Biar kau nak haru nano normal. Boy ritikian nangi. Na satu ngamora boy hirana pogocian nangi iro naking. Jadi molo namar si beta-betaan ikon apa adanya doau. Dah. Dang nama ngereha mangguamu juara saya dah nakin dari semua penampilan apalagi na berperan sebagai ritiki juara saya dah naik. Dongi juara 2 mah peran yang lain dalam kritikan dah. Anggo dalam keseriusan ni namorai na blokon na naking biskuit na termurai. Coba naking dek pore sidang meron na songon yake. Halana kuindak dana doa ke siapa to kamu marubani tong do berdogi kaiba. Lalu yang ketiga, logika nih parsi beta-betaan adalah pataluhot diri do. Unang harapon sude dongam mi mampu. Maka yang ketiga di sini songo prahmeni naking ima carani Tuhan Yesus tuhita ganup. Isi hamuna bercita-cita apalagi nar ruas darotuson. Atau nang lahir di son bahwasannya cita-citamu naga besi tua di son. Ise hamu tiki kala studio SMP amu kasih tua. Ya hamu cita-citamu nak situ menenar kerja nami dan nerok kau ni. Ada ngadokan?
Hamu adong ka parumain narotson noy, aka paniaran. Adong cita na. Cita-cita ko Tuhan, saya parumain ni perpangubusan mo Tuhan. Adong songoni. Maka Tuhanlah yang menempatkan kita di sini. Alani dak silomo-lomo. Dang bui lomo kotong tudong aku. Alani dongami ima wakil ni Yesus na tubui di Portibion. Ido nakaning Roma na berperan naritiki. Roma musti pemulung na pabungo sampai aledak sudah dipapitiraking. Godang naik. Ale sampamu na do de bay tisumu na dinaking. Maksudmu na gabe inangnya membuat unang. Dia jadi apapun kawanku ikut tanya konokku doi ikut kira nama merek Tuhan Yesus doi dari kamu dah. Bayak kom maibana utusan ni Tuhan Yesus doi menguji rohami. Ingat dah. Doho na di lingkungan kerja ta tondok tai ingot mungkin besar doi naking Tuhan Yesus naneng roh jam tu lu tahenang nakir rencananya jam tu mang atong opak do ale Tuhan Yesus nai naking na berperang di sini mele-mele do marbi sampai sige memi yang munah sama ni saya do nakaning ama di si martoba mahamutu amai lupa HP anggo Tuhan Yesus nai ama do ibain naking ale sige mikna kan ingot dah jadi namar si beta-betaan waktu aku mah beta-beta dong aku dan ngadong prediksiku tu si ekspektasiku dan ikut na jagoi ibana biarlah dia yang lemah itu ale tugas cuma sebagai permahan mamarmahani ulaun ni huriaun ingot tidak dah disaluhuna halu jom munai terlumobi dihamu lunggu opat menurut prediksiku adong dohamu 22,4% na somar minggu naking alam marhobas adong do betul ni A betul amang B C unak pala dok namang nadia dong A berarti mulai dengan aku kamu A jala bidang madok A berarti 46% nih tarsohoni mah bertoba ya tahun depan tuaka lunggu 5 tong mamar minggu hamu niat tabodo sial lang munai jujur ngai sono nak kening jam 5 jangan walang sakota dah. Lihat tidak? Makanya aku masih bisa ini segar. Ngamale hamu otik nanyin nama bui dope. Oke. Itu adalah marsi beta-beta ada kamang. Jadi halakope berkorban saya dihapus Tuhan Yesus ma ketidak marmingguan ni halakon nakingkan. Rap kita menanya kon dong akipe perdunggu patina seberminggui. Sehe sadusana Tuhan. Doko kita dah. Doko dah. Unang ini datang nagudang kayana. Mentang-mentang unang. Dah tolong dah perlunggu opatipe hami doi 2-3 ya perlunggu opatipe hami doi amang na mewakili ama huriyaipe hami hiyati 2-3 ya amang na mewakili ama huriyaipe naking hami hiyati molo amang ipe no menubakon monumeni ano karita nang sakami mai dokon nang sakami mai 2-3 ya Imana perjolo bagian besar na marsi beta-betaan ingot tidak damang iko marguna do ekel taon las nirohat taon dan adong be dison nasi padiarkon ado bahasa muna membiarkan ado paso buso buat lo disi halaki doi lo disi sone doki bang me biar wake lunggu muna tahun depan apa me muna inna unang Ido nedok ni amang situa naking ayo katanya walaupun tahun depan lunggu 5 alai narak dan nok kita di situ tadi kadang situ ngai di nak yang situ nomor putu-putu duluan. Oh isi bapak nasida oke. Jadi amang ima namar si beta-beta anon. Ikon dong do modelku. Tarjaloni rohaku do sude perhaledo nang rubas na disoni dengan segala kelemahan dan haguguonna ingat tidak dah. Maka anggo situhuna hita do ido benna macai arga jela do doa udah potan do tau mulai ijo hamuau gebe wide hasedo munaon dan keseriusan muda karena kalaupun ini namanya perayaan ale wide do hatongamon ni ibadah manang persobawonon nabi mulai teratur do hamu nak penak ni piga dong guna jugul ngama judongan na basi pelek isi contoh na pelek na sinonipe na terlebati maju tong do Betlehem nami do ko gidi besar hamda do doi Betlehem 2-3 ya beta mahita masih haholongan 2-3 ya
Oke, di bagasan namar si beta-betaan, maka dasar berpijaknya adalah ikon na adong do dia kolongi. Siam Matius 25 doi dibuat nasi dada. Matius 25 ayat 25 sampai 40 hiraima aplikasi nada. Tanggung jawabmu songon permahan naung niang kakmu ulah honok kudo serius-seriusna sa denggan-dengganna tuhara jaumi tuhuriami taja haju salinai subtemanain rapi nama jaha 2-3 ya. Marhite perayaan Natal amaina lam marsi beta-beta mahita laho manglau lau ditong-tongani. Maka kembali otik naik beta mahita, itulah tadi kata beta. Lalu hita, siapa yang disebut hita di sini? Adong bahasa Yunani synergon inna, dibuat pakai bahasa Inggris sinergi. Sinergi itu bahasa Bataknya parsidohot. Ya. Lalu kalau di sini dikatakan hita, hita adalah masing-masing person, masing-masing insan, masing-masing jolma di hita. Bohape hamorauku, bohape habagagokku, bohape hagantengokku, songo dia pe kalakcu, songo dia pe hamorauku, ikos sarupa do peranat tadi di huriaun. Sotung adong marsi pasobu-sobu. Ale sebaliknya moloholak kope inang naburju di son, unang mundur haburjommu tuhuriam. Ai bolang do si malolong di debata mamereng sudi na taule. Ido moledo hita au sarupa do perakku doho parkaliado na full timer doho na so full timer moloido na kening oleh amang nama doko kata au PNS bahwa aku memang PNS dua perjolo baru majalo tohonan deh tahun 2007 nunga PNS au gabidusin ale sarupa mahitan waeng songo situai ma au mangaleho diriku secara volunteer tuha KBP alani terlalu mobi kita ama dan ina yang tidak jelas hamulatio syakuriaun. Boy don noni aur no loja ale kalender pelaco sah tu jabu namin nei unang tuntuti tu gereja tuntut tu debata Tuhan tabai dia. Sitangnya kono taima full timer na di tempat tu ni debata tu son molubui na sidalas rohana mangula di son. Ido sudah parsidoh dah ala nasida menang memilihon dirina tapi kir tatanyakon. Kalaupun banyak sekarang di TikTok atau di Facebook na parwarwahot ak pangula unang palarohot kita manabenabai ala adong piga-piga menunjukkan sonom magajinisianu soconom maunang pola jalo tu debata na nibutu hommu lehonon na doi marbulak-bulak nunga hui lalai dak kamanginang nunga 20 tahun na PNS baima boy dua umur dele di mulai berkamu YouTube mula masuk kan tu YouTube jamita kotu hamuna Omara jamita pa 220 nopon. Jadi 220 nopon dia keliling buti dak kamar MOU setabi. Ngarong na sol ya kamu dang adong olodo las mulba ibu tamu mulba mulak balging susah na. Alani dokoma mulak balging piau secara parhepengon alai hok doang martuhan 2-3 ya. Mulak balging piau secara parhepengon hok doang martuhan nunga ingot tidak dah. Suatu ngadong de mulo mampu jolma marsi beta-betaan na yakin de jolma tu nama beta-betai ingot tidak damang lalu itulah kata beta mahita Betlehem nunga tapat orang de nakane atong silas nyerohatan waeng sitanya konota di perjupangan tahun au pe kemauan muna motivasi muna kubereng do ala juri duau tong do magister seniau de jok dau juri uber ngakaseni kesanti kamu naon sian nasaroha muna doro namar natalon. Oleh karena itu tugas kedua adalah dakola tugas di situ mamata-matai dohok mabeta-betai namalas rotu gereja masing-masing kita narotuson tarlu mobi naung pajojor naking togiho kamu na maila ro togiho kamu naso pede naso percaya diri dope bergabung tu gereja tahun ingat tamu dah. Dang tuntun di debataan no tarik waktu gereja hola pada teresok menang bibir pro atau calon guru huria bukan kita mersada-sada do mularong nak kening amang ketua guarnya namang kedua penakni songon na luar biasa do ate guarnya amang nakki amang super dan amang yang memajukan itu teh nakki luar biasa do amu dala sai boho-boho ma namar jami datokan
pasu-pasu ro Tuhanmu na tauni nga toho-toho parona saydauma akana loyo-loyo ya ima marsi beta-betan maka marsi beta-betan itu kuncinya aku auma Tuhan bain Betlehemih 2-3 ya disom maho Tuhan tubuh 2-3 ya amin martangi yang mahita asini rohani Tuhan Yesus Kristus olong rohani di batang doa persoalan itu di perbedaan na totong mengalamoti hamu saludna